Adong maujui sahalak na makuak si Ananias gap dohot dongan saripena si Sapira na manggadis tanona. Magdos ni roha ibana dohot dongan saripena manamodikon tuhor na ideba di buan ma na deba nari di piakon ma tujolo niaka postel ale ni nasi Petrus ma oe Ananias nang di goisi bolisi do habe roham lau manggabusi to di pagbadiai dohot ma morso deba tuor ni tanui ia di tiop hoi da gong di ho di gadis ho pei da laos tong gugu di ho dia do ubahen na tubu roham ma pensongoni dada jolma na ginabusan mi disi debatado alai disi di bege si Ananias an hatau ding ugang maibana laos toso sana jadi biar haton si tutu masude naum begesa. Jadi hehe ma akan naum poso disaputi ma bakena diusung matu balian lau mananom alai sapu aga tolu jom Roma dongan sari pe nai dang dope riboto na masai jala di pakuling si Petrus maibana babawa matuau na saodo di gadis hamu tanui olo na sairo nina alai na si Petrus mama tokibana buasa tong sarohamu manguju ni todi ni Tuhani tagama na madok masuk ma akan naung mananom dongan saripem usongon nasida manang ho tu balian dongi pitogunggang maibana tujolona lostos mahosana cari na bongoti akan nau posoi nunga mate ibana didapot jala diusung mabakena tu balian ditaruh matu labung ni dongan saripenai jadi hatautan si tutu masude nasawiyai godinasan daun begesa alai masa do godang akan tada do halongangan magidesian tangan ni akaposteli tunatokop saroha do nasida saluhutna magpungu do nasida tu epeng di si Salomo alai sian na lebani dang adong nahum rohana pasaron dirina tu nasida dipaksa ngapi na togopi do nasida tahe alai lam taba ma akan apoksia di Tuhani torop bawa nang bogu-bogu pola di pabuan halak do akan hasitan tu halaman di piakun batu podoman doho tu amak asanggiat hona hadinu ni si Petrusi debasian nasida cuparo ibana alai doho do torop halasiat aka hutau maliang go tu Jerusalem mabuat akan namaksa dohot akan naniasan to dinahodar do akan naniasan nito dinahodar gawe malum manasida saluhutna alai hehe masih tua ni malimi dohot saluhut aka donganna ima horong ni halak saduse gogri masuha nasida jadi daluhon ma tangan nasida tu aka aposteli didabuhon ma nasida tu hungan hatopan alai bongidnai diukap suruh-suruhan ni Tuhani ma aka pitu ni hurungani itogihon ma nasida tu balian di dokma lau mahamu di bagas jogo mahamu jongjong maka tahun tu natogopi saluhut hata hangoduani jadi dung di bege nasidai sogot ma nasida lau tu bagas jogo lau mangajari alai go masih tua ni malimi dohot aka donganna di papungu marapot godang dohot saluhut situa niaka anak Israel dogi disuruh matu hubungan mangalap nasida alinung sahat go disiakan na posoi dang jupang sa nasida di hubungani jadi mulak mana sida pabawasan ni nama memosto nian hubungan ni urapat hami aka pagjaga pe jongjong di jolo ni aka pitui alai dung hukap hami dang jupang hami manang ise di bagasan asarung di bege situa ni bagas jogo idot aka situa ni malim buai jut maruhana sida mamikiri manang dia astua ni adegoma nama maritaon tu nasida di bagas jogo do hape jongjong nasida na hindu kon munai mamudai na togobi dungi lau masih tuai gap dohot akan na poso
mangalap nasida alai dada gogo di bain ai mabiyak do nasida mida na torop ai bohadi dangguri nasida maon asadung dibuan di pajongjong manasida tujolo ni rapot godang dungi di pamana situa ni malimi manasida ni nama gomo situtudo nian hatami mangorai hamu gomo situtudo nian hatanami mangorai hamu naso jadi be hamu mangajari mangasaon goari abe lam digoi hamu do huta Jerusalem po da munai nanaing paksa patahon muna ni halaki tuhami dungi ni nasi Petrus do akapostelima mangalusi ikon oloan do iba di debata asa di jolma di pahehe debata ni aka amata do Jesus Kristus na pinusamuna uju di gatung hamu ibana tuhau tu siamun na do di babakit debata ibana gabe paktogi jala si palua lau mangaleon tuhala Israel hamumbau ni goha dohot hase sahan ni dosa hami no panidangi di hataon dohoton di pagbadia na nilihon ni debata tu akan nama ngolo ibana alai ubege nasida digotapi makoha nasida jadi diputuson ma si pusaun do nasida lai hehe ma dirapoti sahalak parise na mago Gamaliel si potopatik na sangap do ibana di rohani na toropi didokon ma paruaron nasida satokin dungi didok ma tu nasida hamu halak Israel manat ma hamu disi bahenon muna tu akajol maon hehe do na jolo si Teudas di pabalga dirina pola aga 400 halak mangihuton ibana kepetak bunuh do ibana makserak dosa luhutna na mangihuton ibana kebe suada be dipurina hehe muse si Judas halak Galileai dina tasurati saluhut halak jadi torop dos di bola-bola di togihon alai dohot do ibana lengse gabe makserak sudena na mangihuton ibana ason mahataku unang hahua hamu be aka halaki pasobu hamu ma nasida ai molo sian jolma tahi dohot ulaunon na lau sega mai alai molo sian debata dang tagagon hamu nasida satunggabe tak dapat hamu maun akka sialo debata dioloi nasida maibana di jogma aka posteri disingi manasida jadi diorai ma maka tahun mangasaon guang ni Jesus dungi di palua ma alai lasto hanasida la guag sian jolo ni rapoti ala tahu nasida di gajumi debata manaun lea humokop goari jadi dang masuk nasida hari-hari di bagasan joro nang jojok jabube pangajar hon dohot mamari tahun Kristus Yesus